Три. Былыргы дьыллары быралыйбыт быһылааннаах мындааларыгар, урукку хонуктар уларыйбыт охсуһуулаах уорҕаларыгар, эргэтээҕи дьыллар илбиистээх ирээннээх эҥээрдэригэр үс саха үөскүү илигинэ, биэс саха бииһии илигинэ субу аарыгыран айгыстан турар аҕыс иилээх-саҕаалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик бээлээх Аан ийэ дойду айыллыбыта эбитэ үһү. Аан ийэ дойду барахсан аҕыс-салаалаах аал кудук мас аан ийэ дойдуга буолбут араҕас далбарыгар айыллан үөскээн турар эбит. Дьэ ити курдук хайдах быһыылаах киһи аймах киргиллээхтэрэ, урааҥхай саха дьунаастара олох-дьаһах оҥостон, байа-тала тэринэн, дьиэ-уот чэчирэтэн олохсуйан олороллоро диэн сураҕалаан буллахха, иирдээн-тордоон иһиттэххэ, аан дойду аҕата буолбут Арылы Тойон, Арылы Тойон оҕонньор сир Сибиирийэтэ буолбут Кэрэмэс Хотун эмээхсин кэлэн олохсуйбут кииннэрэ буолбут алаһа бараан дьиэлэрэ эбит. Дьэ ити курдук эмээхсин 80 сааһын томтойо туолуутугар оҕо үөскээн оһоҕостоох буолан салгын хоту сайҕаммыт. Маҥнайгы уолларыттан мааны бэйэлээхтэн оҕонньородоох эмээхсин күннэрин-ыйдарын таһаараннар тойон дьөллүт буоллун диэн таптаан ааттаабыттар эбит. Ити кэнниттэн эмээхсин ыйдаах эмиэ ыйа кэлэн ыксаан, эмиэ ыйа кэлэн ыксаан, утаакы буолбата, хатын үлүгэр куоластаах, ыйдааҕар ыраас ньуурдаах, күннээҕэр күндү бэйэлээх, албан дьаһах аата Дьыллыа аманаттаах Дьырыбына Дьырылыатта буоллун диэн кылааннаах кыыс тускуларыгар ааттаабыттар эбит. Олоҥхо олоҥхо курдук буолла, тойон дьөллүт саҥа сарсыардаһыттаҕына ыраах-ыраахтан сорук боллур уол баар буола түстэ уонна маннык диэн туттаата: Аһылаттан, аһылаттан, ани дойду аҕата буолбут сирини сибиийэтэ буолбут кэрэмэс хотун эмээхсин туйахтарын саатыттан чучур чоҕурата тойон дьөлүт бухатыр тулуктарын саатыттан уоран-талан барда, барда. Чэй-чэй эрэнчэр дурда-хахха буолаҥҥын үүнэн-сүктэн эрэбин өрө күйөнүү Курдук чай, курдук чай. Биһи киһибит тойон дьоллук бухатыыр быыһыы барарга бигэ тылын эттэ. Ыраах айаҥҥа барда, ыраах айаҥҥа турунна, соноҕос ат барахсан турар сириттэн тус илин диэки ыстанан кэбистэ. Ол иһэн көрө түспүтэ тоҕус туос холоомо туналыйан турар эбит. Ол уҥа тэлэҕэр тоҕус субан уолаттардаах, аҕыс кыталык кыргыттардаах мүөттэҕинэн далбарыйда, аҕыс кыталык кыргыттардаах мүөттэҕинэн мөлбөрүччү көрбүт, уйгулаан кулкулуммут аллараа дойду обот хобочуй удаҕан маннык диэн эттэ: Эһэһэй, аһаһаай, иһиликпин, таһылыкпын, иэдэникпин, куоданикпын, хоох-хаах, тоойоһон-ахаһаан, убайыгын сордох суолун сордонон, кэлбит тахсыбатах түһүспүт, төннүбэтэх дьүһүгэһэн үөдэһэн түгэҕин Кэллэҕин буолуо! Куу-хаах! Уу! Дьыргына дьыллыатта маннык диэн эттэ: Адьарай кыыһа обот хобочой удаҕан түннүктээх түрмэттэн тойон дьөллү тулайбын үтүгүнэн түгэхтээн босхолуом! Обот хобочой Абытайбын, халахайбын, алдьархайбын, аралыммын, чэр хотуой, тохтоо, охсоргун уурат, кырыбыыргын тохтот. Дьэм Күндү убайым. тардылынна, уйгулаах уруу тэрилиннэ, 9 үйэ тухары улуу түһүлгэ туругура тэрилиннэ.